Salvete spectatores, salvete discipuli, discipulaeque carissimi. In nova pellicula, seconda pellicula, huius diei, quinti diei mensis mai, anno bis millesimo vicesimo. Bene, pelliculam hanc incido utens computatro meo vetere. Est mihi quidem computatrum novum et quidem fulcrum, sed pro dolor habet cameram taeterrimam, habet cameram malam, habet cameram quae non bene, quae non non facet bonas incisiones. Scitote hoc et spectate me hic nunc bene satis nugarum vobis legam fabulam de colonis Lyciae Ovidii, et hoc faciens uter pronuntiatu scholastico. It est legam cum ictu. It est. Et exempli gratia legam tunque rocuncti manifestam numinis iram. Lego hoc modo. Potius quam sine icto, quod esset, tunque rocuncti manifestam numinis iram, femina virque timent, cultuque utque fit a facto propiora priore renarrant. Hac in pellicula hoc non facio. So I'm reading with ictus deliberately for the pupils, for school children who learn it that way at school and in order to help them. And ego ipsa, hoc modo cum ictu, legere coepi et videtur mihi facilius hoc modo incipere, sed certe etiam aliter fieri potes, si bene si quis bene scit docere, hoc docere. Ego ipsa nescio an bene hoc docere possim, sed legam. Tunque rocuncti manifestam numinis iram femina virque timent, cultuque impensius omnes magna gemelli parae venerantur numina divae utque fit a facto propriore priora renarrant. Equibus unus ait. Lyciae quoque fertilis agres non impune deiam veteres sprevere coloni. Res obscura videms in nobilitate virorum miratamen. Vidi praesens stagnumque locumque prodigio notum. Nam me iam grandior aevo impatiensque viae genitor de ducere electos iusserat inde boves gentisqui lius eunti ipse docem dederat, cum quo dum pascua lustro ec lacume deo sacrorum nigra favilla aravetus stabat tremulis circumda cacannis. Restitet et pavido, favias mihi murmure dixit, dux meus, et simili
faujas ego murmure dixi. Na ia dum faunine foret, tamen araro gabam, indigenaine de i, cum talia rectulit hospes? Nun hac, o juvenis, montanum numen in arast, illa suam vocat hanc, cui quondam regia coniungs urbe interdixit, quam vix erratica delos oram tacepit, tum cum levis insula nabat. Illic incumbens cum palladis arbore palmae edidit invita geminos latona noverca. Hinc voque iuno nem fugisse puerpera fertur inque suo portasse sinum duo numina natos. Frigio, subfrigio, subfrigio potius, erde causa, tunicam, tunica, vestiri, malo, et faciam. Excusate, ups, amabo pro interstitio, ne? Interpellatio, ne? Nescio, nescio, nelius est, si nun loquor, sed solum lego. Eben, duo nati sunt. Iamque cimae riferae, cum sol gravis ureret arva, finibus in luciae, longo dea fessa labore, sidere io siccata sitim collegit abaestu, uber aque biberant avidi lactantia nati. Forte lacum mediocris aquae prospexit in imis svallibus. Agres tes illic fruticosa legebant vimina cum junctis gratanque paludibus ulvam. Accessit posituque genu Titania terram pressit ut hauriret gelidos potura liquores? Hoc ego ficis et illa non. Rustica turba vetat. Dea sic a fata vetantes, quid prohibetis aquas, usus communis aquarums, nec solem proprium natura, nec aera fecit, nec tenues undas, ad publica munera veni, quae tamen ut detis supplex peto, non ego nostros abluer incartus lassataque membra parabam, sed relevare sitim. Caret os humore documentis, et fauces arent vix quest via vocis in illis. Haustus aquae mihi nectar erit, vitamque fatebor accepissimul, vitam dederitis in unda, hicvoque vos moviant, qui nostro brachi attendunt parva sinu. Ha, peccavi, est etim parva sinet, parva sinuet. Ver, iterum faciam est Elisio, suna laufe discipuli, adimadvertite, qui nostro brachi attendunt parva sinuet, casu tendebant brachia nati. Oh, casu, accidit, oh, what a coincidence. So est insolitum, non, wie dico, non est insolitum, sed est fortas difficile, efficere elisionem in talibus partis, quia est finis orationis, vivae et narrationis auctoris, obiti nostri. Ned iutius obtundam, perdam. Ja. Quem non blanda diae potuissent verba movere, hitamen orantem perstant prohibere minasque ni procul abscedat convicuia quin super addunt.
nexatis est ipsos et iam pedibusque manuque turba vere lacus imoque gurgit mollem huc iluc limum saltum vere maligno. Ter primum hoc lego. Distulit ira sitim. Neque nim iam filia coiei supplicat indignis, nec dicere sustinet ultra verba minore dea, tollens quat sidera palmas, aeternum stagno, dixit, vivatis in isto. Everiunt optata deiae, Ivat esse sub undis, et modo tota cava submergere membra palude, nunc proferre caput, summo modo gurgite nare, saepe superri pam stagni consistere, saepe ingelidos resilire lacus, sed nunc quoque turpes litibus exercent linguas pulsoque pudore, quam vis sint subaqua maledicere temptant. Vox quoque iam raucast, inflataque colla tumescunt, ipsaque dilatant patulos convicia rictus, terga caput dangunt, colla intercepta videntur, spina viret, venter, pars maxima corporis albet, limo soque novae, saliunt ingurgite ranae. Ecce vobis. Valete, et in proximum fortasse, nunc aliam belliculam incidam.